Merhabalar, Vahide Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Soğuk algınlığına karşı doğal bir şurup tarifi vereceğim. Bunun için bir adet zencefil, taze zencefil, bir adet limon, 2 veya 3 çubuk da tarçın lazım. Üstüne yetecek kadar bal. Şimdi limon ve zencefili güzelce yıkayıp kuruttuktan sonra ince ince dilimliyoruz. Cam kavanozun içine malzemeleri karışık bir şekilde diziyoruz. Şimdi bu tarçınlardan birini alıp aslında ortaya koysam daha iyi. Karışık dizersek aroması daha güzel. Limon, zencefil ve tarçınları kavanoza yerleştiriyoruz. En son üstüne balı dökeceğiz. Kış mevsiminde sürekli elimizin altında hazır bir çay gibi düşünelim. Bir kaşık alıp üstüne ılık su içebiliriz veya çaya katabiliriz. Sulandırıp içebiliriz. Bu zencefil ve limon parçalarını da ayrıca çaya katarak kullanabiliriz. Limonun çekirdeklerini çıkardım gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde kavanoz yaklaşık ağzına kadar doldu. Üstüne bal ekliyoruz. Balın miktarı aslında bu malzemelerin miktarına göre ve kavanozun boyutuna göre değişir. Şimdi üstte duracak. Daha sonra dibe çöktükten sonra üste tekrar bal ekleyeceğim. Böylece zencefil ve limon üstte kalmayacak. Üstte kalırsa küflenebilir. Ağzını kapatıp buzdolabında saklayacağız. 1 ay kadar dayanır. 2 gün sonra açıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 1 yaşın altındaki çocuklara şimdilik vermiyoruz. Bir de bu malzemelerden herhangi birine alerjisi olan yetişkinler de lütfen dikkat etsin, kullanmasın. Ağzını kapatıp buzdolabında saklayacağız ve 1 ay boyunca her gün 1 veya 2 tatlı kaşığı kullanabiliriz. Dediğim gibi tükettikten sonra üstüne ılık su içersek daha iyi etki eder. Umarım hepimiz sağlıklı bir şekilde bu kışı atlatırız. Hiç hastalanmadan geçireceğimiz güzel bir kış mevsimi olur. Boğazı da hızlıca rahatlattığı söyleniyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Ayrıca diğer videolarımı da izleyebilirsiniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Hoşça kalın, afiyet olsun.